Tamo, King Lagyuning Ipa, Amponing Anak, Amponing Banal na Espiritu. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang kinibalwat yato, at kang Jesucristong anak ng bugtong aginuta mo, penagliking upaya ning banal na Espiritu, ni baitya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete at Mikutkut, tinipaya karing Mete, King Katlumaldo, sinubliang Medye, Pepaitas siya banwa, makalukluk, wananin Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibad ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung karing mabie, ang bon karing mega mate. Sasalpantay ako, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pangisamakdig Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasubirang Meding Mete, at King Die Alananga. Amen. Ipami at Chukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, keti sulip antibanwa. King Kakanalmi, King Aldo, Ibiemo King Aldo Ngeni, Ampon ipatawad mo kay kami rin sana mi keka, antiing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawad king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit manggaking alanganga. Amen. Ding misteryo ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli ng mebye ning ginung. Ipami at Chukabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip antibanwa. King Kakanalmi, King Aldo, Ibiemo King Aldo Ngeni, Ampon ipatawad mo kay kami rin sana mi keka, antiing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawad king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at chukeka,
nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit manggaking alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa huban mo, ring sa walang kaladwa, lalong-lalong na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ingkaduang misteryo ning ligaya, impamaytas na banwa ning Ginoo. Ipami at yuka banwa, misangban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning lob mo, keti sulip anti banwa. King kakanalmi, King Aldo, ibiye mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami rin sa lamikera, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
Duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit mangga king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kuban mo, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing katlong misteryo ning ligaya, impamanipa ning banal na Espiritu. Ipami at banwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibigay mo king aldo ngeni, ampon ipatawan mo kay kami rin sa lamikeka, anti ing pamamatawag mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawal king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
Duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit manggaking alangangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa pubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ingkapat na misteryo ning ligaya, impangadala na banwa ning Birhen Maria. Ipami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo,
ibiyen mo king aldong yeni, ampon ipatawad mo kay kami rin sa lamikero, ang tiing pamamatawad mi karin mi kasala kay kami, mga emo kay ipaisawon king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit mangga king alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idalala mo sa pubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo.
Ing kalimang misteryo nin ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria. Ipami at yuka banwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, keti sulip anti banwa. King kakanalmi, King Aldo, ibigay mo King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami rin sala mi kero, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami, mga emo kaya ipaisawal King tukso, nung ikabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing Ginoo at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya,
Manibad king kamumulan, ngengit magaking alang-angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo king apining impyerno. At dalala mo sa banwa, ring sa balang kaladwa. Lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapure na, indong mapamakalulu, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi. Bapure na, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan aanak ng Eva. Ikang pangisnawan ming malalang, daralong ken mga tatangis, ken king karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupus na, in pangalako mi ket isulip. Ipakit meke kami, Jesus, abungan ng masampat ni ngasyan mo, o manugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Indunin Diyos. Baming apangay tuliran at nabangnan, ingpenga kunyang Heso Kristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng nebye. Pepakit na ke kami, ingablas ning biye alanangga. Daptan mo sapo, king paulining kasantusan-tusan, a rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura. King uli na namang Heso Kristong ginumi, yanasa. King lagyuning ipa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen.